Wszyscy się powinni zgodzić. Czy zgadza się w takim razie pan poseł Rzepa, że powinna być wyciągnięta odpowiedzialność polityczna wobec ministra Kierwińskiego? Bo jest gwiazda, no naprawdę tam dużo się działo. Policja przede wszystkim musi wyciągnąć wnioski z tej bardzo złej, bo to policji nie przyleci, ale wydaje mi się, że w każdym życiu może się wydarzyć różne rzeczy, ale najważniejsze wyciągać wnioski i wdrażać pewne procedury na przyszłość, które by zapobiegały takim sytuacjom. Wszyscy się podpisują pod tym, co pan powiedział, ale co z tą dyrekcją ministra? Znaczy, nie przesadzajmy. Panie redaktorze, no to byśmy każdego dnia za to, że nie spadł, to by musiał minister infrastruktury polecić, bo nie na czas nie została przymierzona któraś z dróg, tak? Także sobie nie przesadzajmy, wydaje mi się, że tutaj te konsekwencje zostały wyciągnięte, natomiast oczywiście najważniejsze jest co Co wielkie oczy zrobiła, jak usłyszała o konsekwencjach wobec ministra Klimczaka. Dlaczego? Znaczy, wiemy, jak wyglądała sytuacja w ostatnich dniach, już się powiedzmy ustabilizowała, co prawda nadal jest sporo śniegu i mamy minusowe temperatury. Natomiast chyba każdy pamięta ten filmik, zwłaszcza z Mławy, wyjaśnienia ministra na tym spotkaniu z premierem na tej odprawie. No i prawda jest taka, że odpowiedzialność za to ponosi spółka PKP SA, żeby wyciągać odpowiedzialność od konkretnych firm, z którymi ma podpisane umowy na to, żeby odświeżać na przykład tereny. No nie może być sytuacji, że ktoś wysiada z pociągu i po prostu po pas wpada śnieg. No błagam. Ale zostawmy śniegi, rzeczywiście troszeczkę odetchnęliśmy od tych zawiejów, zamieci. Wracamy niestety do Piasecznej. Pan poseł Fogiel. Rzeczywiście minister Kierwiński powinien się podać do dymisji. Każdy minister za jakieś zdarzenie w małej jednostce jemu gdzieś tam na końcu tej drabinki podległej powinien płacić głową. Ja jestem tak stary, że pamiętam, kiedy Ja jestem stary w takim razie. już się nie liczy, ale kiedy pamiętam, że nawet Je to zarážející, že kromě údajné Amundsen-Scottovy základny na jižním pólu, tam nejsou žádné základny uvnitř 80. stupně jižní šířky ani na modelu glóbu, ani mimo něj v modré oblasti na ledovcové zdi mapy Gleasona. Což je zvláštní, protože i když tam ještě nikdo nikdy nebyl, aby to dokázal, teoretický geomagnetický jižní pól se údajně nachází právě tam. Takže byste si mysleli, že tam bude mezinárodní vědecká základna, která to studuje. Ale ne, nejbližší základna je Vostok, mimo kruh na 78 stupňů 27 minut jižní šířky. Dokonce i během antarktických letních měsíců od listopadu do konce ledna, kdy údajně slunce svítí 24 hodin, aby ohřálo moře. A oba, jak Rossův ledový šelf, tak i Roneův ledový šelf, zasahují hluboko do údajného kruhu na 80. rovnoběžce jižní šířky. Takže ledoborce by se tam měli dostat a prozkoumat to. V 9. vydání Encyklopedie Britannica z let 1875 až 1889. Když čtete všechny zdokumentované jižní polární expedice od roku 1567 do roku 1874, kdy byly antarktické námořní expedice úplně opuštěny. Ani jediná expedice se nedokázala dostat přes obrovskou, nepřekonatelnou ledovou stěnu, o které všichni mluvili na 78 stupních 11 minutách jižní šířky. Což znamená uvnitř údajného 80 stupňů jižního polárního kruhu. Dokonce i mimo 78 stupňů, k antarktickému kruhu na 67. stupeň jižní šířky nám Encyclopedia Britannica říká, že ve stejnou dobu jako Dumont d'Urville v roce 1839 velitel Wilkes z expedice Spojených států provedl plavbu na jih
a zmapoval velkou část země v šířce 67 stupňů jižního antarktického kruhu, na kterou si nárokoval objev. Ale protože část z toho již byla viděna balenem a zbytek byl od té doby prokázán jako neexistující, nárok nebyl uznán. Pozoruhodné je, že dodnes je tento prstenec nazýván jižním pólem nepřístupnosti. Co je ještě zvláštnější je, že ze všech těchto expedic, které všechny probíhaly v letních jižních měsících kvůli počasí, není ani jediná zmínka o žádném 24-hodinovém slunci na obloze. Nikdy.